Tur partido polítiko, tur polítiko, mi ta skucha nan den e dianan aki, manera boso sa, mi ta bèk den e arena polítiko, i e ta duna mi un déjà vu, komo si fuera ku ora mi a drenta polítika, e tempu ei komo asistente den gabinete di señor Henny Eman, e mesun diskushonnan andando. 25 aña pasá, 30 aña pasá kasi. E mes un diskushonnan andando, personan ku tabata den polítika e tempu ei, personan ku a sali for e polítika i pesnan nobo ku a kabi drenta ku ta yama nan mes e generashon nobo. Mes un diskushon. Atrobe nos ta papia ariba e rèspèt ku nos a pèrdè for di Hulanda. That's bottom line. Awe nos ta den e situashon aki paso gobièrnunan tras di otro, i mi a forma parti di tres gabinete den e periodo einanan, boso sa mi posishon ku mi a tuma ora mi a sali for di partido avp. Un di e puntonan di agenda ku mi tabatin serka gobernador tabata netamente e maneho finansiero. Ke men pa bo no bin bisa di Otmar pero bo tambe tabata parti di dje. No, Otmar a bandoná un stul di minister pasobra e tempu ei partido avp tampoko tabata tin e kohon, tabata tin e kurashi ku pa buska señor Bermudez e tempu ei pa implementá e impuesto pa nos por bai di direkto pa indirekto, kaminda ku nos tur tabata sa ku BTW tabata e kaminda pa kana i no tabatin e kurashi pa implement'é. Sí a perkurá pa gastunan bai ariba. Mesun kos ta sosodiendo bou di un signatura di partido mep na e momentonan aki i koalishon. Nada un kambia. Mesun diskushonnan pa e mesun hendenan ku awe ta konsehero di e gobièrnu ku diesinku aña pasá tabata minister di e gobièrnu. Nos ta papia di un kaft ku a bira un laft ku awe ta un raft. Na final di dia, tur loke a sosodé ta ku nos a pèrdè, i esei ta e esensia di diskushon awe, nos a pèrdè den e añanan di diskushon, pasobra for di momento ku tabatin kaft pa awe ku nos ta papia di raft, a pasa kasi dies aña, i e úniko diferensia ta ku nos ta pèrdiendo kompletamente nos outonomia finansiero ku tanto nos ta papia, lucha i papia ku kurason yen ku awe nos tin nos stats aparte i ku nos tin nos mesun maneho finansiero. Esei ta loke raf ta.